faasilasilaga o le tuumalo o le Afioga i le Faletua ia Fesolai Naoupu Leaupepe Toleafoa Apulu Pulemagafa Faafisi o Fasitoo-uta. Ae ou te le i vai sausauina le paia o Samoa, ma ou asaina le tai, ma ou tufia le vai na momoo i ai le Tuiaana nai Maauga ma Nuuausala. E muamua lava ona ou faatulou ma ou faapoipoi laau tumanu i le paia sausaugata o Samoa. Auā o Samoa o le ao mamala i le faasouga o ao ma le atu folasi. Ua taoto a o se alaoo, o le i'a ua uma ona aisa, e lē mafai e se tasi ona autalaina. Auā e talatau Toga ae talatofi Samoa. E maioaia so matou leo i lau faafofogaaga Samoa, i ou paia faale-Atua ma ou mamalu faale-Malo, aemaise ou sa lē avea faale-atunuu. Auā le afio o lau Afioga o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma lau Masiofo. Lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua. Afio foi lau Afioga i le Sui o le Fono Sui Tofia, lau Afioga Le Mamea Ropati ma lou faletua. Afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa Faumuina ma lau Kapeneta. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono o le Palemene o Samoa. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma lau Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afifio alii ma tamaitai o le Faamasinoga. O le paia lava lea auā le afifio o aiga ma tama, o tama foi ma aiga. O le mamalu i le usoga a Tumua ma Pule, o aiga i le tai ma le vaa o Fonoti. O le paia lava lea auā Ekalesia Kerisiano e fia i Samoa. Afifio i taitai ma le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o tauasuina le finagalo o le Atua ma faanonomanu auā se manuia o Samoa. Faapea foi ona ou faapoipoi laau tumanu i le paia ma le mamalu o le Faigamalo a Tutuila ma Manua. Le afio i lau Afioga i le Alii Kovana, afio foi lau Afioga i le Kovana Lutene. O le paia lava lea auā le afio o Peresetene ma le Maota Maualuga. Afio foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui. O le paia lava lea auā Laloifi ma Falesau, Gagamoe ma Utumoeaau, Fatulogaee ma Malo Tumau, ma le mamalu i Malaetele. Matou te faanoanoa lava e faasilasila atu ma le agaga faaaloalo le tuumalo o le faletua ia Fesolai Naoupu Leaupepe Toleafoa Apulu Pulemagafa Faafisi i le aso Lulu aso 14 o Iuni 2023 i le itulā e 8 i le afiafi i le falemai Aukilani i Niu Sila. O lea ua lagia ai nei le afioaga o Satuala i Fasitoo-uta, auā ua gau olasaa. Ua lagia ai taupouga ma matailiili, o le papa pouniu ma matavai, auā le susu i le taofia a Sa Aiono, o le tootoo o le Aava. Ua lagia foi Tapulaaia ma Anoatā, ma Talepuna ma Fatusama ma Matautusa, auā le afifio o Sa Leaupepe, o le tootoo o le Manino. Lagia foi Fogalepolo, auā le susu o Sua, o le Maopu o Nafanua. Ua lagia foi i Mutiatai e afio ai Toleafoa o le tapaau faasisina ma le taauso. Lagia foi le uluulu ma Falelapalapa, ua le afifio i See Talaluma. O usu ia foi le fono i Malaetia, aua le alaalatai o le tofa i le Tuua ma le mamalu i le Falefitu. Ua usu ia foi le fono i Faleseu, aua le tofa i le matua ia Tauauvea. Lagia foi le afioaga o aiga e tolu, faapea Tamaitu ma le Maugafa, ma alo o Tamalelagi i Faleasiu. Ma ua usuia foi le fono ia Fesolai, Apulu ma Sauvao ma Foifale. O lea foi ua lagia le afioaga i Fagalii, aua ua lagia ai nei Pilioua, Fatutolo ma Falepouiva. Ua le afifio o Alalatama ma Tuisuga le Taua ma Lua Manuvae, faapea foi le afio i le Gafa ia Lealii. Ua usuia foi le fono i Lalogatalie, ua le fetalaiga ia Pulemagafa ma le Faiga, ma le mamalu ia Saleupolu. Lea ua lagia foi le afioaga o Satuala i Nofoalii, aua le susu o Satanugasa, afio le Fofoga o le Vai, afio foi Muagututia. Ua usuia foi le fono i le fetalaiga ia Faiumu ma le Faleaana. Aua na ou faalogo i le leo mai le lagi, ua faapea mai ia te au, Ia e tusi, amuia e ua oti, o e ua oti oi le Alii, e amata i nei ona po. Lea lava ua fetalai mai ai le agaga, na ua latou malōlō i o latou galuega tigā, o latou galuega foi e mulimuli ia te i latou. O mafutaga motusia, na epu ai le lagona o le faanoanoa, ma tupu ai loimata o le faavauvau. A o Iesu lava na fetalai, amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. Taunuu mai le tino maliu o si o matou tinā o Fesolai, Naoupu, Leaupepe, Toleafoa, Apulu, Pulemagafa Faafisi i Samoa nei, i le aso Gafua, aso 19 o Iuni 2023. Ma o lo o taoto nei o ia i lona aiga i Mutiatai, Fasitoo-uta. Lona sauniga faaleaiga o le a faia i le Aso Tofi, aso 22 o Iuni 2023, i le itulā e 4 i le afiafi, i le malumalu o lana Ekalesia EFKS i Fasitoo-uta. Ma o ona toe sauniga o le a faia lea i le Aso Toonai, aso 24 o Iuni 2023, i le itulā e 11 i le taeao, i lana Ekalesia e pele ia te ia, le EFKS i Fasitoo-uta lava. Ona mapo atu ai lea i lona oliolisaga tumau i lona aiga lava i Mutiatai, i Fasitoo-uta. Sainia lenei faasalalauga, Leaupepe, Toleafoa, Apulu, Pulemagafa Faafisi, le fanau ma le aiga potopoto.